محمد. يا رسول الله. محمد. يا حبيب الله. محمد. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد. يا حبيب الله. محمد. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا سيدي واللي عجز. Мубарак хьажий, Ӏа тхога къоабал дайтарна, Веза Даьла. سبحانه من إله حسن كرما بالمصطفى من به في الحشر لو تعر. والذي قد أتانا رحمة وأتت بحسن أوصافه الآيات والسور. وعليه السماوات وما في الأرض. آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Хоза къираат долаш саг ва чӀоагӀа Ӏаламате. Максуд цӀи ва. Максуд. بأشهر وأحسن مما تقرأ عادة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم. Вайна юкъе денал долаш бола нах бахьан долаш цхьабола. Селашка Патаевча юха яхаш жай, ага дийша да, жай яьча юрта Чох яхаш, из юрт Чох яхаш. Цу юрта, со цига кхаьчача хана, деша вагӀача хана, Ибн Хьажара дийша саг, 100 саг вийр аьнна яц цу юрта, цхьан юрта. Вужа боацаш. Тахан дий хьона, Дала е паргӀато хьахийцача хана, берригаш Даьла къахетам ба, цигара цхьа вайна лакхе латташ бола хьакимаш дий хьона, вай даиман дуӀа деш да-кх, Везан Даьла, лакхе латташ бола хьакимаш къахетаме белахь. Уж иман чу белахь яхаш. Вайна лакхилац хьакимаш, дукха дий хьона, хӀанз тахан дий хьона, укх института болх дӀабихьар. Из дӀа вай Лянов яха, вай председатель райисполкома, дукха тхона оагӀорахьа из ва. Е мовлат дешаш, укх метташка дий хьона, шийгара бежан дийна, е болх бер дӀа ша дийшо бахьан яхар ва. Иштта дий хьона, вайна юкъе цхьабола дика нах бахьан долаш, е болх хьахинна беце, вайна вошта халкъ дий хьона, дӀа Наьсаре маьждиг тоаде ца могаш, ши шу дукха вай леладе хьона. Е болх дий хьона, хӀанз иштта хоза хьавӀашагӀбаьнна, е бераш деша Ӏоховша моттиг йолаш, е болх хьавӀашагӀбараш бахар, укх хьакимаша вайна новкъостал даь деце. Ӏаламат чӀоагӀа дий хьона, укх балха гӀо новкъостал даьд укх Ляновс дий хьона. Мухьаммад, Даьла раьза хилва хьона. Цхьа из да дий хьона. ШоллагӀа дий хьона, са фу ала безам ба аьлча, вай дий хьона нохчий, гӀалгӀай республика яле а, вай гӀалгӀай къаьстта дий хьона, вай моттиг йолча тхьовранца хьадаьхка нах ма дий вай. ТӀаккха ХьажцӀа болх наха кхыбараш дий хьона, Ӏо дий хьона, Грозне Ӏо ца безаш, хьалаца ца безаш. Вай махкам е гиве яхаш, вай даиман цхьана дийца къамаьл да-кх вай даиман. Из дий хьона, хӀанз укх сахьаташка тахан дий хьона, хӀара духовный управлени нохчашкара дӀакъайлаьлар. Цига мел туш мел саг эккхал цар дий хьона. Из дий хьона, цар нохчаша хьавӀашагӀтӀайоаккхаргья из, но цар хьавӀашагӀтӀайоаккхе, ца йоаккхе, нохчашцара хьа ца къасташ. Тахан вай дий хьона, духовный центр мусульман Ингушетии аьнна дий хьона, из центр хьаела безам болаш да вай. Шо раьза дале. Цу чу дий хьона, цу чу дий хьона центр хургйолаш, вай гӀалгӀай, 37 маьждиг да гӀалгӀай, нохчий дарж доацаш. 37 маьждиг барт хургболаш, бусалба наьха барт хургболаш. Цу чу дий хьона, дика а, во а дий хьона, дунен а, ахарта ден а вай белхаш вай цу чу дувцаргдолаш. Цу чу дий хьона шарӀий суд хургйолаш. Нах эйла юкъе баьнна, дӀа цхьа дийша саг волча вуза, цо цхьаъ оалаш, Ӏо цхьаькха вуза лела ца безаш, шоай кертера дийша нах чу дий хьона кӀира цкъа е шин кӀира цкъа гуллуш, ший ханна хьатӀавоагӀаш, ший дохар. Чу шарӀий суд йолаш вай махкам дий хьона, тахан вай хьа ца йой, вай болх кегало болаш ба дий хьона. Кегабала фуд хьона, хӀанз иштта дий хьона, дӀагӀоргда-кх вай дий хьона. ТӀаккха цхьаннахьа дий хьона, цхьаннахьа дий хьона корта болаш, дина корта, гӀалгӀашка. Цу метташка дий хьона вай дагадалар долаш, вӀашта юкъе дий хьона мухан дӀадаккха, бекхам хьаэца, вай ди тоаде а, хьайилла хьужаренаш хилча вай, ер исламский институт у России цаӀ мара яц ер. Дуккха юрташка хьайилла хьужаренаш я. Дуккха дий хьона юрташ я дий хьона, дийша нах болаш, боацаш дий хьона, имамаш эшаш. ТӀаккха 37 маьждиг вай хилча, вай дий хьона, цхьа дий хьона махкам йоацаш мегаргдац вай. Из махкам дий хьона, массо а саг раьза а волаш, из махкам хьавӀашагӀъелле, вай дий хьона дикадар хьаэца, водар дита ала, наха хьехам бе а, динан хьанал болх бе, харцахьа ма лела, машенаш вӀашка ма етта, къаракъаш ма мела, кортош берзан ма лела. Хьусен, доккха хӀама кхайкадац из, яц, тхоца хьоададда-кх из. ХӀанз иштта дий хьона, вӀашта юкъе дикадар ала а, водар дӀадаккха, из махкам ца хилча, бусалба дин ялац вай. ТӀаккха дий хьона, моллагӀа юкъе лелаш дола цхьа хӀама дий хьона, из къора Ӏодоссача хана, из ах къора, Макка десса ах къора, жӀаргашцара тӀом бувцаш дар йоах. ХӀаьта пайхамар гуш даьккхача хана цу кераста наха. Цул тӀехьагӀа Мадинате десса ах къора, бусалба наха леладе деза хӀама, хьанал дар, хьарам дар, бусалба дина паччахьалкхе вӀашагӀйолалга, цар динагахьа леладе деза хӀамаш, уж хӀамаш дар йоах цу юкъе. ХӀана аьлча наха тахан уж эшаш долга. Дуне ца гӀоле вайгахьа дий хьона. Пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: «المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف», аьнна. Ийшача бусалба сагал чӀоагӀа вола бусалба саг дикагӀа ва аьнна. Вайгахьа низ хуле, хӀаьта вай барт хуле, вай кхыча къамашта юкъе укх вай дашмашка сий долаш, низ болаш, нах хьокхаш беш, нах хургда вай. Вайгахьа барт ца хуле, вайгахьа ди ца хуле, вайгахьа дин ца хуле, цхьаккха хӀама хургдац. Цудухьа дий хьона, лакхе болча хьакимашта дий хьона, хьахатта моттиг йолаш, бусалба наха йоах тхога аьнна. ХьавӀашагӀкхийтта бусалба нах, бусалба наьха уйла ер ма йий шоана аьнна, хьакимашта дӀаала хӀама хургдолаш. Цхьаннахьа хьавӀашагӀъелле, вай дин дувца, дуне дувца, цхьаннахьа махкам хила еза-кх вай. Шо раьза дале, вай из хьалха дукха дийца дийцад, из болх дий хьона, вай гӀалгӀай мехка хьавӀашагӀболла бакъ ба вай аьнна дий хьона, хьа цу метташка дий хьона, сога къамаьл де аьнна дий хьона. Дале дий хьона, шоай моттиг йолаш, чубахаш, хӀаьта помещени йолаш, из моттиг дий хьона, дийша нах хьачубоагӀаш, Ӏоховшаш, шоай дагабоалаш, Накъшбанди, Къадири доацаш, берригаш дий хьона. Из болх моттиг. Дала аьнна дале, вай из дукха дийца дийцад. Из хӀанз цул тӀехьагӀа из болх хьабеде тхо долалургдолаш да шоана. Шо тӀехьа хуле. Ер вай дийша нах болаш, кашпа нах болаш, кашпа ер вай Ӏаьдал бола юкъе бола нах, грамотный болаш. Махкам, вай гӀалгӀай мара яц, вай вӀаши йола махкам. Укх юрта ши маьждиг да. Укх юрта ши маьждиг да. Из мо вай цаӀ хьадувлар, шоллагӀбараш вайна тӀехьа ца хилча, фу хургда? Уж вайна, уж махкам вай хьаийча, цу чу дӀадувца йиш йолаш да из. Фу дувца йиш йолаш? ДӀадувцар пайда ма бац, цар дӀа из хьа ца ийча, уж барт хила беза шо, уж барт хила беза шо, уж хьадувцар. Зайнал-Ӏабид. Сона хьахетаргахьа, эггара дукха из къамаьл Ӏугӏлой Ӏусманаци, Вартийци царца даьккхад. Уж чӀоагӀа раьза ба цу балха. Раьза бац, раьза бале, нах укхаза ламаз де Ӏохувцаш. Цу метташка махкам хилча дӀадувца йиш я, хӀанз дий хьона вай укхаза цхьа дувц, дӀа шоаш бахьа цхьа цхьа дувц. Вай цхьаннахьа Ӏохайшарий, тӀаккха дий хьона нийсдар мара дувцаш яц хьадий. Дувца йиш яц тӀаккха. Цхьа цхьаннахьа Ӏоховша деза тхоай. Миччахьа хайша. Цул тӀехьагӀа бакъдар хьадда дакъа ше дий. КӀеззига нах, вайл кӀезига къам дац, вайл дукха тоба йолаш нах дац. Ай, кӀеззига дола вай, шоай барт ба дохке, цӀагӀа барт а дахе, хьа из дела махкам цхьана хургйолаш. Хьалха вай беш бола барт, из махкам вай хьаер ба-кх. Цу метташкара мара дӀадолалуш яц вай. Помещени. Даьра, помещени кура йоагӀарг ма вайна дий хьона. Масса хӀама хургда ма. Махьмад, дис хьалвал табар дела. Вай ахка кхуга хьадоагӀа жай вайна доагӀа, хьайоагӀа хӀама вайна йоагӀа, вай мехка хьайоагӀа путёвка вайна йоагӀа, вецци бакъа долаш, хьаде мегаргдолаш. Вайл дика, гӀалгӀайл дика, из болх лелаболаш нах бац-кх. Дуккха ши-кхо бутт хьалха денз цар шоай фу дала деза ховргда. Точно. А то они сона кепиг дала ца дезаш дий хьона, конкретно Ӏооттадаь дий хьона. ДӀара положени мишта ховргда Маккара дий хьона. Цар мел дӀагӀоссадергда ховргда. А то они хӀанз укх шера бахаре, аэроплана дола ахча мара совдала кепиг дала дезаш хиннадац цар. Совдар дӀахьой а, долаш мичад. Сабар де. ЗӀамига саго Ӏомадаь кхерий даьккха таьрахь мо да йоах жайна. Кхерий даьккха таьрахь ма хьалдагӀа. لم تدعوني؟ اللحم يشق على الكرش. اللحم يشق على البطن. أنا أيضًا جئت من المولود، جئت الآن. كنت إلى بيت صديقي. لماذا لم تأتي في الوقت؟ في الوقت. قالوا لي في الساعة الثالثة يبدأ. لا، لا، لما أخلفت الوقت؟ كم ساعة؟ وكلكم تسألون. أنا ما تأخرت، أنا قلت، أنا شنو ريح؟ Доккха долча Ӏаламнаьха мо хьаькъал дӀакхоачаш, хьисап долаш, сабар долаш, ший иман долаш, тха ала вӀаштӀехьа. Даьхка укх моттиге гулденна шоана Даьла раьза. БӀаргавайча шох саг хоза хет тхона, доккха долаш дийшар. Шун оаха хьурмат, шун оаха гӀулакх моттиг де, шун ер оаха лораеш, тхо дӀадахар хьажа мара нах дехар, тхо тӀабоагӀаш наха де, Ӏилман гӀулакх леладергдац. Пайхамаро, Ӏалайхи афдалу салату ва салам, е дийша нах болча ала тоам беце аьнна хьадис да, къиямат-дунен, е дуне хьаллаттар, بثلاثة, кхаь хӀаманца, аьлар Пайхамаро. بعلم العلماء, Ӏилма дийша болча наьха махкаме дика я. Ну, цу чу дийна хьачубоагӀаш бола нах, мажлис вӀашагӀйолаяьнна, цхьа мажлис вӀашагӀъеллаяр. Сой Зайнал-Ӏабидти цхьаькха кхо мара цига вӀашагӀ ца кхеташ, вай кхо мара цига ца гӀуш, шоца кхо ца хайрий цига Зайнал-Ӏабид. Даьла возал агӀарах тоам ца хеташ, цига тхо дегӀалца. Деш хилча хьукм тахан хьаькъалца де йиш йолаш ма дий из, Ӏилманца де дезаш ма дий из, вай Ӏилман хьукм де дохке. Ӏилман хьа совдолаш долаш, цу чу хьачубоагӀараш Ӏилма дийша болаш бола нах хургболаш, дӀахаьттача ден жоп дала хургдолаш дола нах хургболаш, цу Ӏилман хьа совдолаш дола хӀама дича махкаме дика я, Ӏаламат я. Зайнал-Ӏабид бехк ма биллалаш, аз иштта алар да. Дала дика совдоахалда, маьрша долда. Пурам дац, я? Ол мо сага хьадис. Хьадис, хьадис. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.